Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Etu bar laga Lok Sabha election loi kena thaka te NDPP laga party khan pra tu hoile sobse bishi seat jitibole parishe. Aru tai khan laga next te Congress bi nohoi, BJP khan pra bi nohoi kena independent candidate khan pra seats bishi jiti kena ase koi ase. Etia enika janibole parise ki Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP khan pra tu hoile etu bar laga ULB election te total 152 seats jitibole parishe koi ase. Aru tai laga next te independent candidate khan pra 56 seats jitishe koi ase. Aru etu piche te BJP khan pra 25 seats jitibole parishe koi ase. Tate aro dusra bachi kena thaka party NPF khan pra tu hoile 13 seats jitibole parishe, NCP khan pra 12, INC khan pra 7, NPP aro JDU khan pra 5 each, aro LJP khan pra duita seats jitibole parishe koi ase. Aro etu he nohoi kena etu bar laga ULB election te tu hoile 198 maiki khan pra bi hissa loishe. Etu te 33% reservation thaka te 83 maiki pra seats jiti lobole parishe, aro reserve nathaka seats te bi atjon maiki candidate pra jitibole parishe koina yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Recently, Punjab Police khan pra fake call center dhuri kena thaka laga connection te ami khan Naga manu bishi ke arrest kuri kena thaka tu, etia Delhi te bi police khan pra tu hoile ekta fake call center dhuri kena 73 manu ke arrest kuribole parishe koi ase. Jintu etia enika janibole parise ki dhuri kena thaka accused khan mojo te bishi la tu hoile ami khan state Nagaland, Manipur aro Meghalaya pra ase koishe. Etia police khan pra 73 manu ke dhuri kena thaka te 33 jon tu hoile maiki khan ase koishe. Police khan pra etia enika koi ase ki dhuri kena thaka accused khan pra tu hoile jua 4 mohina pra US laga manu khan ke dhoka di kena tai khan laga poisa khan tu chor kuri loi kena ase koishe. Aro etia etu gang pra tu hoile kom se kom 1 crore nishina poisa tu lutai di kena ase koishe. Police khan pra etia accused khan la hat pra 73 computer set, 14 mobile phones, tinta router aro 48,000 cash recovered kuribole parishe koina yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Khobor paise ki Kartik Patni koa chokra ekjon kun Dimapur te thaka manu ase, tai pra tu hoile IIT Joint Entrance Examination Advance 2024 laga exam kuntu world te etu exam bi ekta sobse tough enika mane, tai pra tu hoile etu exam tu crack kuri dishe koi ase. Jani pa hisab te etu JEE Advance exam te 1.80 lakhs candidate khan pra dikina thaka te Kartik pra tu hoile 2273 rank te paishe koi ase. Etia enika janibole pai ase ki Kartik laga success laga journey tu hoile JEE Main 2024 exam pra shuru hoishe koi ase. Kuntu tai pra etu exam te 99.92% marishe koina yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Ami khan state Nagaland te aro khali ami khan state bitor te aji laga din pra tu hoile petrol aro diesel laga dam uthia laga dikhibole paribole ase. Kile mane government pra tu hoile fuel laga tax khan tu uthai dishe. Nagaland government pra etu mohina June 28 laga din te diesel laga tax rate 16.5% thaka tu 17.20% te uthai di kena ase. Jintu etia tax uthai dia hisab pra saishe koile diesel laga dam tu hoile 1.81 nohoile tu 2.32 per liter enika uthia laga tu dikhi pabo nishina te ase. Etu logot petrol aro dusra motor spirit laga tax rate bi bodli kuri di kena thaka pra etia petrol laga dam tu hoile 0.90 enika uthia laga dikhi pabo nishina ase koina yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Manipur Imphal West District te Sunday din newly inaugurate kuri kena thaka iron bridge ekta bhangi kena girishe koi ase aro etu ghatna te manu ekjon laga mot hoishe koi ase. Jani pa hisab te etu luha pra banai kena thaka bridge tu hoile recently inaugurate kuri kena thakishe koi ase. Jintu jua kali morning 7 baji enika time te ekta truck etu bridge par kuri thaka samay bhangi jaishe koi ase. Aro etu ghatna te driver tu hoile spot pra morishe aro dusra tinjon ke jokhom kuri dishe koi ase. Etia etu mamla opor te case register kuri dishe aro police khan pra investigation shuru kuri dishe koina etu khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Enika khobor paishe ki Russia khan pra etia Ukraine logote larai kuri kena thaka te India laga manu ekjon, etu bi gao te problem thaka ekjon ke Russian army te join kuribole dishe koi ase. Victim laga family members khan pra koi ase ki kunba travel agent khan pra tu hoile tai ke jukai kena Russia te loi jaishe koi ase aro jabardast kuri kena Russia army te join kuribole dishe koi ase. Etia jani pa hisab te victim tu hoile theng te defect ase koi ase, mane theng tu thik nai koise hoile bi enika thakile bi jabardast army te dali dise koi ase. Etia victim laga family khan para tu hoile government laga modot mani ase koina enika etia khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. US te jua kali laga din 13 saal chokra ekjon para nakli banduk dhuri kena thaka tu police officer para tu hoile etu chokra ke banduk mari kena morai dise koi ase. Report te koi ase ki police khan para ekta chor kure laga case opor te investigation kuri thaka time te etu 13 saal chokra ke dhuri bole parise koi ase, aro kun etu time te nakli banduk dhuri kena thaka tu police officer para tu hoile tai ke mari kena morai dise koina etia khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. Aji laga khobor tu imane thakise, aro video khushi paise koile tu like aro share kuri dibi na, etu bi apni khan ke janai di ase. Thank you. Apni khan pura ke mola channel Sumi Naga te welcome kuri ase, aro apni khan kunba mola channel te notun ase koile tu morom para mola channel tu subscribe kuri dibi.